Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, kadi anggan Ida sesuunan raris ngamijilang kudéra sanunggal istri. Listu ayu mapesengan sira Diah Ratna Mengali Akéwa. Kawéntenan kadi anggan Ida Déwa Agung Istri nunas lugra sira Diah Ratna Mengali. Sampun sayuwakti nglaraken grahasta asrama prasida marangkup matunggilan ngiring rakan Ida. Ming siki Ida sira Bakula. Nika té makawinan. Maweweh-weweh sayuwakti liang paidepang manah titiang, duaning kadi anggan Ida sareng kekalih, prasida raris nikiang puri dirah kalawan lemah tulis Déwa Ratu. Né jani lantas ada ri dini puri dirah sayuwakti. Kadi anggan Ida Déwa Agung Istri kasarengin antuk Ida Déwa Agung Putera dadi conto saja dini. Liu lantas para istri-istriné nunas piceket-piceket kadi asapunika ring kawéntenan Ida Betari Sesuunan. Makuéh sayuwakti kadi anggan Ida madué sisia sané ngaberan rahina nunas ajah-ajah ring linggih kadi anggan Ida Betari Sesuunan. Duaning ngranayan liang saja paidepan déwék lamunan jani sakéwala. Sotané déwék dadi wanjero, pang sing sangkaning déwék ngawé lereng linggih kadi anggan Ida Betari Sesuunan. Né jani paling melah kadi anggan Ida Betari bakal atur medal ah déwa. Inggih nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu Betari Sesuunan. Duaning sampun sayuwakti panemaya galah risapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Durus maungu, maungu Ratu maungu. Irika ta arwija. Déwa Ratu angop-angop titiang miragi kekrempian suara Paduka Betari Sesuunan. Durus-durus Ratu. dados wantah kadiangan Ida Sang Paraga Hyang Surya Tigané punika sané pinaka suluh waraga ngaran. Inggih titiang Ratu. Ayo, Amang. Déwa Ratu, duk kapan titiang doh ngiring sapamargan Paduka Betari ya Ratu. Sang Suyana. Déwa Ratu, kadiangan Ida Sang Sujana punika sané sandang tunas ngajah-ajah wénten ring jagat Prabu. Inggih titiang Ratu. Déwa Ratu, titiang wantah sakiring Ratu. Yan sampun kadi asapunika pikayun Palungguh Cokor I Déwa, sayaga titiang. Sadewa nenten manut ring adnyanan Paduka Betari. Makawinan bendu ring sajeroning adnyana. Sapunapi titiang pawecana. Mangda sampun. Durus-durus ketelin titiang pawecana mangda sampun. Anggan Palungguh Cokor I Dewa, maos indik kawentenan Rukmini Dewa nyarat ayu. Sane mangkin kadi anggan Paduka Betari purun dados pacang maos indik Rukmini dumadak dumadak suara gerak Ida Sesuun. Mangda nenten cakra bawan. Tuan kadi anggan Paduka Betari pacang maos indik katatuan. Sane makawinan maweweh wanedang ring sajeroning pikayun, Tuan. Kadi anggan Ida Yanak nunas lugra titiang Ida Diah Ratna Mangali sampun prasida nglaraken grahasta asrama prana sareng ngiring ngragang Ida sira Nglaraken putra sesana bakti kelawan. Inggih pedaging sakadi telocangan Palungguh Cokor I Dewa. Sayuwakti Ida Yanak sareng kekalih lintang subakti ring linggih Palungguh Cokor I Dewa nglaraken suputra luih sadu nawar sayuwakti. Apa? Ipun kapipraya nglaraken paruman. Mangke pemuda kita amenakaken sira Ratu Manang Ratna Mangali. Dewa Ratu. Duaning kadi anggan Paduka Betari pacang ngwentenang peparuman sane mangkin titiang sareng sane mangkin menaken kadi anggan Ida Hyang. Apa pemuda kita mangkin? Inggih, tiang sampun kadi asapunika telocanan Palungguh Cokor Dewa. Pangiang, pangiang titiang pacang nangkil kadi anggan Ida Yanak sareng kekalih manah terus berkembang. Kula, prayangan kekapanane. Pangiang kadi asapunika. Durus-durus majantos, majantos sampun Cokor Dewa. Sareng pamargi. Palungguh Cokor I Dewa Ratu. Pangiang, pangiang titiang, nangkil kadi anggan Ida Yanak. Nane mapan I dewek man, lantas ne jani tugas. Mendakan kadi anggan Ida Dwagung Istri kasarengin antuk Ida Dwagung Putra pang sing kasep jani bakal majalan, majalan nyuju rane madan Karang Kebun. Saksana leres. Dwagung Istri. Inggih. Duaning sampun sayaga titiang nyanggra ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Durus mawenjing enjing Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Durus medal Palungguh Cokor Déwa Ratu Dwagung Istri. Déwa Ratu, tel wacana Palungguh Cokor I Déwa niki. Sanget kuat lan pesan ento ané madan Tri Kaya Parisuda niki, durus Ratu. Ratu. Tiang wacana Palungguh Cokor I Déwa. Apa karana kuat pesan to ané madan Tri Kaya Parisuda? Duaning Tri Kaya Parisuda mamuat pinaka agem-ageman ring jagat. Nasi wacana Cokor I Déwa. Mangda becik antuk ngawikanin indik Tri Kaya Parisuda mungguing pah-pahannyane boya ja wenten sios, wenten sane kabaos wacika, wenten sane kabaos kayika, inggih punika yan kaprasida antuk becikang pisan ritatkala nadab wacana, ritatkala ngawenten bebaos, mangda medal bebaosan sane utama ngawirna sang mireng kadi asapunika taler ritatkala pacang maparidabdab, mangda prasida maparidabdab sang Ayo, titiang, Ratu. Adewa, Ratu. Duh kapan titiang doh ngiring sapamargan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Kuda punika boya ja wénten sios, wantah manah cita inggih punika mapikayun sané becik, yén sampun pikayuné becik, sinah pacang ngemedalang bebaosan sané luwih, yén sampun bebaosan sané luwih, pastika sampun pacang ngwetuang paridabdab sané mauhang patut. Duh, Bali Warani. Inggih, titiang Ratu Dwagung. Ayu, titiang naning pari. Abang, ulun diparayun, Mas. Ratu, titiang sampun sayaga ngiring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Durus-durus mamarga, mamarga Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Yan diamuniki kawéntenan anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti angga banga titiang ngeton mungguing kekayon Palungguh Iratu. Kaluihan anggan Palungguh Cokor I Déwa kadi asapunika taler kapratnyanan Iratu tan bina sakadi Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Maplemah ring anggan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Mahawinan adaksara pranagata sapamedal. Menawi ta wénten tel pawecana sané pacang katiga, mamaos Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Ayo, titiang wantah wajiron Palungguh Cokor I Déwa. Tan kana ruat rikang kawin. Déwa Ratu lugra titiang ngojah tel wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Tusing ada tetelu ané bakal baosang gelah kabeh bibi anjing Ratu Dwagung Istri. Indik napi punika mangda becik antuk titiang nampun nyuwun daging adnyanan Cokor I Déwa, kedelek titiang pawecana. Yar kita ritual sisa. Macihna ring swabawan Cokor I Déwa, duaning ledang ring sajeroning pikayun sané mawinan ledang napi punika, Ratu Dwagung? Apa? Puas malam. grahasta asrama, Ratu, ngiring kadi ningsikin Paku Cokor Déwa sira. Ana marwénten ing jagat. Wénten raris kadi angan Ida Iraga sampun kadarma putra ring Ida Anaké Lingsir, mawinan jumeneng ring Cokor Déwa. Inggih titiang, Ratu. Kang kadiang punapa pranega? Nah, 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 nika sampun, nika sampun. Sané mangkin baosang sampun nanggap Palungguh Cokor Déwa, prasida maos indik sukalila ring sajeroning pikayun sané mangkin titiang matur ring angan Cokor Déwa. Duaning titiang nadak sara tangkil ring angan Palungguh Cokor Déwa. Ida Anaké Lingsir maputus. Duaning wénten mabuat sané pacang kamargiang ring Ida Anaké Lingsir, nika makawinan Palungguh Cokor Déwa kasareng Ida Iraga mangda prasida pedek tangkil ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Kadiang sampun suara. Sampun kadi asapunika, durus mamargi ngiring.